Bayab song norok wan soki jenai chini o Bubagra ni Tipra motha party koyek bosoni sikango chikon tete tongmani phiaba tini 2 bosoni poriwo hinke chini o Tipra motha party Tipra ni second position o klai thangkha। तो नंबर 0 से नंबर 2 आना भी एक आसान चीज़ नहीं होता है। हमने किया है। मैं सब अपने वॉरियर्स का थैंक यू बोलना चाहता हूँ, हम बाय बोलना चाहता हूँ। phiaba o chini Tipra motha party no second position o tubui fainani sabo sabni yak tong hnei norok no singkhan ke norok bo kaham ke no saimanai Bubagra ni HamJak Gwi Bai tei chini Tipra sani HamJak Gwi miliwi no o chini Tipra motha party no chung second position o tubui man kharok hnei phiaba bayab song tinini o video no cheksani chung chini o tinini video ni context no chung kaham ke saimanlainai tinini video go chung chini Bubagra no eba Tipra motha party no HamJak Gwi bud rogoi keplai khlainai roni kogno saya je Bubagra ni kogno mani gui chini greater Tipra leni kogno chini Tipra sa je bujia tongnai rokno buji rogui kaham kok pirnai rokni bagui sing tinini o video go salainai sabo sabo Bai Samwng ni bisingtei chini o Tipra sarokno greater Tipra leni kok eba thansani kok busuk joratei kha kaham bai khlai gui Bai Samwng ni bisingtei kok kaham kok gchar laikha aborokno jeng kaham khlai gui wan sogui naikhan ke jeng kaini lamatei no nogo kaisa hinke politics ni bisingtei jaga jaga o thangui chini Tipra sarokno greater Tipra leni kok eba thansani kok gchar marok nugo tei kaisa hinke social media ni bisingtei chini Tipra sarokno tei bakaham khlai bujirona ni bagui jeng janeja Samwng ni bisingtei kok gchar mani nugui no tongo aborok Bai Kha news channel individual content creator artist singer actor actress tei bukbangma social media o Samwng khainai rok chini Tipra sarokno thansa khaina bagui janeja wan sokmani bisingtei chini Tipra sarokno kok gcharai tongo phiaba aroni bisingo je politics ni bisingtei dofani bagui Samwng khainai rok tei aboni loge o news channel rokni Samwng no jeng wan sogui naikhanke borokni Samwng no obahai chini Tipra sarokni bagui kaham lama phunungnani kubui kokno phunungnani dofa hamkraini bagui kubui kokno sawi kaham lama phunugui chini Tipra sarokno tei doloi tilangnani phiaba aboni bade tei bodol dol sarok tongkho je Bubagra ni kogno ebake thansani kogno kok pirnai rok aborok Bai Kha artist singer actor actress tei youtuber rok abono thaisa kok bai sana thangkanke je social media o Samwng khlainai rok borok amsekin kok pirkha Bubagra ni bagui borok ni chubabung no sana thangkanke jeng sasni sai kulsi pailia haipen bayab song tinini video go creators ebake Facebook tei YouTube videos namnai rokni chubabung no tinini o video go salainai o creators rok keboke short film khayo keboke roast khayo keboke blogging khayo keboke real life ni kothoma rokno tei explain khlailai chao jane ja content no tei videos namlai tonglai ma jagao bini audience ebake bini subscriber rok keboke BJP tongnai keboke CPIM tongnai keboke Tipra motha tongnai keboke Congress tongnai gobang manung jane ja HamJak mani party rokno tei Samwng khlainai rok tongnai haideba aroni bisingo nung kaisa party no ebake Tipra motha party no support khlai kok sakhanke jarate kubuni party no chajagui tongnai rok nini kok no khna khanke baksa borok nini loge ophanung phai mano tei baksa borok hinke jara nini kok no chajagya ungui tongnai rok teruk no unfollow khainani chengsinai teruk nini video ni tolao comment hamya khainani chengsinai ulo hinke o borok nini subscriber liya nini haters ungui thangsinai abo hai kok rokno gobangma creators rok siwi tongphano thansa ebake greater Tipra leni kogno je mansak video ni bisingtei kok pirlai no tongjao bayab song norok wan sogui naidi jodi si borok greater Tipra len eba Tipra motha ni kogno saya karui nijeni content no videos namai tongkhanke kono party ni bisingtei hater achaigla khamung haideba haipano borok o kok rokno kaham ke siwi tonguibo tabok joratei greater Tipra leni kok rokno chini Tipra sarokni thaniwo je mansa kok pirlai ning tongjao wan sogui naikhanke abono chini Tipra sa je creators tongnai rokni Bubagra no HamJak Gwi phunungma klai khana hnai ma wan sogo फाइडिंग bayab song social media ni bisingo tei bukuchugo tongnai rok boba heklage HamJak Gwi tei kokpir laimung phunukha abono saiman lainai o kokpir nai eba HamJak Gwi phunungnai rok ungkha singer actor actress producer director tei kubangma artist rokbo o HamJak Gwi phunungnai rokni thanio tongo borok bahai khlage HamJak Gwi phunukha hanke jeng jotono khnagui tei nugui bumano chini greater Tipra land ni bagui borok amchikini rwchabmung kaham kaham toboi
chini tipra sargno thansa ngna bagi kaham kok kesar layo jese kha karak borok phanang or chamung rokno khana kan ke bkha golewi mathango nini imano chini imang min bai no chung sanai chuna nini nai kolma nini tidulma amono shulai nai chulai buma than sa khoi ra ti shanai than sa ya pri shanai nai tung shai la mau him nai than sa ki Bubagra ni lamao bayap song borok or chamung no snam thaniwa besek bekosto manna haipano borok or chamung no 1 taka phanang naya karei jotoni bagai free khlai bagwi riwo jodi si borok or chamungni bisingtei rang ajna hinke song id snamoi claim rewi hazar hazar lag rang ajiwi nawi mano haipano borok rangni bagai wansok yakarei dofani bagai samung khlaidi tei kok pirdi hinei jotono greater tipralani jer chamung snamjak tongmano free no use khlaimana jat khlai credit riwi riwo bayap song norok bubagra eba greater tipralani joto official music videos namjak tongmani o video ni description norok check khlai nai khan ke re-upload tei or chamung no free no use khlaimana jat khlai credit rijak nugui mannai bayap song jeng orono srai khlai sawi mano borok chini tipra sa dofano mathangna bagai besek joratei khabrengui tong thaisingo ang norokno sawi khnaromani hai sem borok ni bo youtuber ni hai keno haters achayo tamni hinke borok jodi si normal rechamung rechawi lukurokno khnaroi tongkhan ke jotto lukurokno khapurui khna thokjagai no khnanai phiaba borok bubagra eba greater tipralani rechamung rechap khan ke tei kubuni party no chajagui tongnai rok or rechamung no chajaya ngai bono truk unfollow khaina chengsinai bono truk hamjaya ngna chengsinai bono truk bini rechamung no khna thokjaya ngna chengsinai bono truk nasle jangna chengsinai hai hnei borok kaham khlai siwi tongui bo borok tabok bo bubagra eba greater tipralani rechamung khna thok chini tipra sargno khna rowini tongo tei kok pirini tongo bayap song norok chadi norok ni favorite singer sabo tei norok bo party no chajak tei norok ni favorite youtuber sabo favorite actor tei actress sabo comment khai sanani tapokdi tei norok tinini video no chajakangke channel no subscribe khlainani tapokdi phaidin ke next video hani malai pisnai HamJak